Jaden Smith et ils ont tous dit que Jaden Smith te casserait la gueule. Lui, il fait des films, il sait chanter et puis il est super cool avec ses parents. Bah peut-être que tu devrais aller vivre avec Jaden Smith. J'aimerais bien pouvoir. J'aimerais pouvoir vivre avec Jaden Smith, comme ça je serais riche, j'aurais pas cette vie chiante et un mariage sans relation sexuelle où tout ce qu'on fait avec ta mère, c'est s'emmerder. Oh merde. Sharon, je te prie de m'excuser. Non, c'est toi qui as raison, Randy. Sans relation sexuelle entre nous, il n'y a plus que rancœur et frustration. Non, tu avais raison, Sharon. On n'a pas besoin de ces porno-meurtres pour retrouver un peu de passion dans notre mariage. Tout ce qu'il nous faut, c'est une petite étincelle. Partons en voyage quelque part, rien que nous deux. Dans un endroit excitant et magnifique où on pourra enfin se retrouver. Sharon ? Hé, Sharon, où est-ce que t'es ? Je suis là, Randy. C'est beau ici, tu trouves pas? Regarde, t'as vu ça? J'ai fait un feu. Et j'ai un cadeau pour toi. Des diamants, ils sont magnifiques. J'avais envie de te faire une surprise. Il y en a encore plein là où je les ai trouvés. J'ai une petite surprise pour toi aussi, Randy. Ah ouais? Qu'est-ce que c'est? Ah! Oh, Sharon, bordel de merde! Mais qu'est-ce que ça veut dire? Désolée, j'ai pas pu résister. Oh nom de Dieu, mais tu m'as planté un piolet dans le crâne! Oh, j'ai fait ça? J'ai trouvé la sensation géniale. Ah bon? T'as aimé? Ouais. Attends, reste près du lac. J'ai envie de te tuer, moi aussi. Bon, d'accord. Oh mon Dieu, mais tu m'as arraché le visage avec ton épée. Oh, comment j'ai trouvé ça trop cool? Bon, encore à moi. Ok, attends. J'ai toujours eu envie de t'assassiner pendant ton sommeil. Tu peux retourner à la cabane et te mettre au lit. Ah, ok, j'y suis presque. Pauvre feignasse, t'es jamais foutu de faire quoi que ce soit dans cette baraque. Oh, mais quelle salope. Oh, je t'aime tant. Oh, moi aussi, je t'aime, chérie. Oh.